Ji çarçovê Xula Iraqê ya Basketbolê û jiyariyên gera êkê ji qonaxa duê ya Nazaxo di nava erd û cemawerê xwe de şiya serkeftinê li seriyana Kareba tomar biket. Bi encamê 89 xalan beramberî 80 xalan. Di her du çarêkên êkê û duê de xwedan mal bihêz hate di nava yarîgehê de û bi temamî kontrol li ser yariyê kir. Ew bî şiya serkeftinê di nîva êkê de li ser yana Kareba bi dest bêxit bi encamê 49 xalan beramberî 37 xalan. Di her du çarêkên siyê û çarê de sererayî bihêziya yaneya Kareba. Lê xwedan mal şiya kontrolê li ser yariyê bikit û di her du çarêkên dawiyê jî de serkeftinê li ser yana Kareba bi dest ve bînit bi encamê 89 xalan beramberî 80 xalan û yariyê di berjewendiya xwe de bi dawî bînit bi ciyawaziya 9 xalan. وكانت مباراة كلش حلوة بين جمعت بين الكهرباء وزاخو، وكانت لعبة كلش قوية وما توفقنا، ومبروك الزاخو وهارد لك الكهرباء. بله، هر سرکفتنه که بو مروی پال داره وقتا گوتی سرکفتنه که دوره دوی ده ریک وکرنه که ریک خوشکره که بو سرکفتنه بید خدا هست که ما چهار لعب المرحله دوت عرض خدا این خدا هست که تب آماده به نافی جمهوری هم چه لعباش دست نادن ساها خدا هم ده همه محاوله کن مرحله که هم شش لعبا فایده بینم نوکه سرنده شول کن همه محاوله هم دکن هم بکن هشت لعب. خدا هست که فريق ما روش بروجه باشتر بد قال تمرين باشتر بد ام ده بكولا كن همه محاوله کن کو ام ببن ایکش چهار اولی اگر خدا هست که تو روژت بده دیار. Di îsal de yaneya Zaxo di xola basketbola Iraqê de ji sercemê encamdana 12 yariyan şiyayê heft serkeftin û pênc dorandinan bidît û bi komkirina 21 xalan bi demê katî li rêzbendiya duê cihê xwe biket. Di beramber de yaneya Kareba ji sercemê encamdana 12 yariyan şiyayê pênc serkeftin û heft dorandinan bidit û bi komkirina 17 xalan li rêzbendiya heştê di xolê de bihête dîtin. Zêrevan Gulî ba dînan ez Zaxo.